Woi. Mari tolong. Tolong ya, woi. Woi, tungguin woi. Wah, tinggal ayo. Wih, itu mana nih? Kurang banget lah. Pantai, pantai, pantai. Woi, serang woi. Maju. Ego, lupa. Mana gua kagak kerasa lagi, bro. Goblok bener ah. Udah tenang. Oh, jaya. Bro. Woi. Lu nggak kelihatan deh. Cuma tolong. Woi, jangan apa Jay? Ayo bego, si tolol. Ayo. Ayo tahan. Woi. Lu bawa nih ke markas si Jaya. Ada. Buruan ya. Lu bawa. Jaya, anjing. Ini kalau berani. Ini anjing. Mati tarinya ya. Kencang tuh. Dari berdua. Kaki dari jin. Gini aja Yung. Lu pun tahu waktu itu markas geng ladek. Lu pancingnya sendiri ya. Gua nungguin di markas. Gua capek jasa. Iya Jir. Kalau lu capek, lu tunggu aja di markas Jir sama anak-anak. Cuma lu doang yang bisa gua andelin. Iya Jir. Biar dengan anak gue yang mancing Jir. Yaudah lu hati-hati ya. Iya Jir. Gua percaya sama lu. Iya. Berangkat dulu, Jir. Mana nih buru nih? Buruan. Ada buru jam. Duduk, duduk. Bentar gua ambil perban. Buru nih. Ada. Ada. Lu belum? Jay. Aduh. Goblok pada, aduh, gua kejedot. Aduh. Enggak apa-apa, Jay. Enggak apa-apa somblok, pala gua bocor, gila. Lu ngomong bego. Ih, bercandanya kelewatan. Lalu ketahuan gua kagak ngeliat. Aduh. Gua tadi masih dua. Pusat habis ya. Parah itu. Saya lu enak, lu bocor jadi nggak ngadu. Gua no habis sama dia lu. Ngadu gua. Berarti lu berdua diberamein? Beramein. Gua mau nolongin gua cabut gua. Cabut gua, cabut sama si Duha. Iya, tuh gua nggak tahu buru-buru gua. Daripada gua mati haya. Iya. Panik gua nih. Ini gua balik haya. Lari mendingan iya. Bagus dan kalau lu pada selamat berdua. Nah, tapi pala gua bocor, bego. Tapi lu nggak apa-apa, Jay. Nggak apa-apa sih. Aduh, syukurlah ya. Iya. Sehat-sehat baik lah. Ha, si Bito mana lu? Kagak tahu gua nu. Tadi mah sama gua. Kan tadi sama lu ha. Ci. Ah. Bego jasa tuh anak. Lari aja pakai hilang segala. Emang Spito nambah-nambah masalah lagi. Udah tahuan kita lagi ribet begini. Udah lah no, jangan pikirin. Woi ladok, ada sih dulu kalau berani. Ya, cemen lo ladok. Jaya tuh pikirin sekarang. Woi ladok, kejar nih gue di sini ladok. Si Ayo Jay. kejar lo lelaki. No, anak cengkerek amat. Cemen bener lu. Woi no, kayaknya ini musuh kita lo. Kejar gue nih ladok. Itu mah yang ngadu sama lu ayah. Itu no orangnya. Cemen lu ladok. Kejar tolong. Kejar woi. Ladok. Lama amat gini ya. Suara dia doang. Ini kita lagi nungguin Sergio. Dia lagi mancing anak-anak yang ladek. Ntar mati lagi orang. Pukulin dia. Nih. Paranin jangan ya. Apa kita paranin, Pan? Gue soalnya khawatir ya sini. Udah ntar mah kalau emang si Yung berhasil nih, udah kita habisin aja lah ya. Jul. Iya. Udah jangan, Gir. Mending kita tungguin aja di sini. Masih ada kagak ada kemampuannya. Udah tungguin aja, Jir lah. Nanti gua nongol. Iya, Bang. Tungguin aja lah. Capek, Bang. Lu lagi capek-capek. Jadi manusia yang gak goblok kan apa? Gara-gara lu. Tolol. Udah, selalu aja dulu, Jir. Tungguin mari. Tadi juga balik. No, Jir, si Yung, Jir, kejar, Jir. Mana? Si Yung, Jir, kejar. Siap. Gini, Yung. Makanan gua nih. Makanan gua nih. Ayo jangan, hajar. Gimana, Nu? Kita lawan kagak nih? Lawan, Jai. Kita tunjukin bahwa kita benar-benar lelaki. Walau dia banyakan, geroyokan, sekalipun dia tua, bagi kita kagak ada yang harus ditakutin. Kecuali yang di atas, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu lagi, hak orang tua. Biarpun kita mati di mari, mungkin ini yang terakhir bagi kita, Jai. Udah, Nu. Awak gua udah pada melingkar nih. Dan mukulin anak-anak anjing. Serang nggak? Serang! Serang! Ini bagian terakhir buat kita aja. Gua mau kehilangan lu, Nu. Nu, lu nggak apa-apa kan, Nu? Nu, Nu, bangun, Nu, Nu, Nu. Jai, Iya, Nu. lu bilangin bapak gua ya, Jai. Kalau gua kagak ada, Lu nggak boleh ngomong begitu, Nu. lu jaga dia, Jai. Pasti Lu lu. anggap itu kedua orang tua lu, Jai. Dan lu jaga kampung, Jai. Ingat janji kita, Jai. Iya, Nu. Gua udah gak kuat. Nu. Gua cukup sampai sini, Jai. Nu, gua pengen kayak dulu lagi, Nu. Beli sama orang, Nu. Lu jangan mati, Nu. Ini, Nu. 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 Lu tahu kan, Koni, kita bersahabat berlima dari kecil, Jai. Kalau kita kehilangan salah satu, apa kita enak? Seneng? Enggak, Jai. Jaga persahabatan ini. Biarpun gimana keadaannya nanti, kita bakal hadapi bersama.